Kardom kadokave aphanta, pini video abangke nanglitum aphan isi karju lapen kethak labangso video si nangvanpilo. Lasi neli party phli alam si nangtum aphan arjuji. APHLC a-party along pen nangtum kolo aphansi nangtum ning kachingsam nailo, nangthan-ik tha. Lapen BJP along pen nangtum ning kachingsam nai abangphu amen kopilo, nangtum nangthan-ik non. Lapen Congress a-party along sitame nangtum ning kachingsam nai abangphu komatlo, la sitame nangpachini-ik non. Lapen ASDC along pen sitame nangtum ning kachingsam nai abangphu komatlo. Tangte comment along le kadokave sitame neli laphan ning chingsam-o, laphan, laso leader aphan ning dok-o pu lahai anuttin sitame rat atum ning kehang dun mati dei. Lasi la comment box along nangtum komat mat aphansi nangtum ning kachingsam nai nai ma nangtum comment box along le nangpachini-ik non. Lasi kadokave sitame chiningrilo, jongsi labangso video kelang pen ning sam-o lapen mane lason a-video vanthu tha, rat aphan karju lapen kethak a-video vanver tha pute neli non ephrang pen ke-an sose kevanji aphan bor-ipo. Lasi nangtum nangkacherapdun kenangsot, like, comment lapen ke-share kenangsot. Lasi nangtum aphan puthot chiningri thulo, jongsi labangso video kelang pen nangtum ning karong do pute labangso video nangtum ke-share abang un-an share non lapen rat aphan sitame un-an pachini non, komat mat si labangso a-video kelang ning kehang ma. Isi kadokave sitame dei, mane atum abangke Congress do, mane atum abangke BJP along lapen mane atum APHLC along dei, a-party dorep anuttin sitame anuttin ning kehang abangphu kaprek ani dei. Lasi nangtum labangso a-video along le chethan nang, neli laphan ning chingsam-o, laphan ning chingsam-o pu. Lasi kadokave sitame chepachini sero nang, kardom.